Итекенен күндү көлөрчүлөр бит. Касры бил аксын таксар кел олор сехергехек бирибетин сагалыбыт. Кепсетиге кыттыган интригир итилак буллакытына баалысты түрдүнүккү ототагыз тогон сеттен өмөргө эриен келекетин сөп. Бүгүнгү бириге уратты жогурда металлар нагын тегине жонугатта кепсетиек бит сехергехек бит. Ол курдук күз көлөнө скола ийнен үлелир литератураны төмсү аяр жонун кытта. Билсек бит итенне үнэни интригир Көрер қарияр көрәчілерге Евдокия Степановна бәтін сөбәтін аматын береге. Оттан білеген сокуанға тоқ олары екер бетін, онны сығыннақ ұйытылар, ұйытыларға итен кеғе бәтін барабын көмескенеге ұйытыларға бәтін құруын сөбәтін берекәлі үрес иделек Тихан Дармидонтов. Бағалысты көрсеуін. Үтекінінен Тихан. Жабағалысты. Бу юрист кияха ити кахам багдар элбек болаче, онан боллагана элбек кепсеппекке итиларга кирияка, кепсетиге кирияка. Холобара же бу ону мана улахана атылаарга, же масынына атылаарга. Хеп, билден турар аты атылаахы договорун ана Аллах кубат элтеха тиенгет биле оңостур боллак бити. Оттон холобара жон бу бете оңорсун септе иккердинан. Это гражданский кодекс этеринен кихи атыга эргенге барта договорнан барыхтах. Договорнан хөбелеги түхер ситин бұхытынан барар. Ол гынан баранта билеген ити масынаты лахалларгар агендар нөңгет, оуата индивидуальны предпринимательдар духанны гара терілтті ду нөңгелен бу джон комиссия ылар, ол договор оңоран берерігер. Ол гынан барар, ол хокуынынан иддеммет. Олата Кихи колобура, колобура мин юрист иделях, кихи мин масынаты лахал бар, ол ханник таган, ийпы даганы, ол комиссионер даганы, өңөтінен тухамма таган, бихи бәйбет хурус попут, гаига барамыт, простая письменная форма денер. Онан бихи масынабытын регистрация лабып бут. А, это колобура ян бейн иделях боланган хин хокуны билер кихи бұхытна, колобура ян тіндік туханнаган дзе. Ото хорок тарелтелер ол билиметтер дилдер дзе. Ото мин колобура гаига регистрациялар бар тухтаган, онна то харгас хуага да, то билигин интернет хайдан турар, онан хас бирдик и хата договор купли продажа машины ден белем форма даган гайига да сидях кавар болар. Олихин онна хептях маркатын, тугун, хуматын, баратын хуриян туран, кихи договор тюхарсен хеп ол онна, эбэхэт ол үхүс кихи өнгөтінен туханар иддэммет. Иддэммет, да. Хеп, наха чугай. Мен күрәчілер бір ханат кеймәте бігеге хақасы фергілелі бет, түрдінлік ки ототагыз тогон сеттен өмөргө эриен келекетин сөп. Аны бу хеккис ыйытыбыт. Холобара дебериннеги оңорган тарыха хуак кеге холобара оңорган септо. Ото доверенес эбехатилней бу нотариус удостоверяй дах диен бу хоконга чөпчетилле хеджер. Олата бу кихи холобара жиетин атылырга канныгара доверитель, олата бирстебитель өңөтүнөн туханар боллагана. Колобора бити сделкаларга, улахан сделкаларга, уанна передоверие дем бар болар. Олата доверенность так кихи, если бы доверенный хагар с правом передоверие дем боллагана, кини атын кихияка, үс кихияка передоверяй ден хэп. Ол әбәхәт нотариухынан бігер гәтілдер. Онтан хорақ кихи олағыр арас түбелттелер болалылар. Ол хим колобора бұ кихи балығағы тар боллағаны да. Колобора приравниваются ден. Олаты нотариус бігер гәтпетігер тәңнігер. Бұ главный брасу дестеверяй дабыт туға. Бәчәттәк, кума доверен наға. Бұ байына слурешей боллағаны бойынскай чағын қамандыра. Бұ кихи көңілі хуа қайыға, күліс қайы Деньги приравниваются, деньги на такие, у нотариальной кюстях, доверен на хабигер гетер кахтахтер. Сеп, ага. Он, дере, араха бихиха тюрпен келде бахалахта. Сеп. Аны боллағына же үйіс үйтіпіт, кехі кехіттен холобара бөбілінгі үйеге қарчы иесілі бітті. Бұтта, онны боллағыны көннері маннық суымаға холобара туақ расписка сұрысалдар. Бұтта, бұт. Же оны ол қарчыны төхедағыны білер кехім дергерім бір сұрқопқан ады боллаға де. Аха, тоқтаңыра же бұ телепемет келді. Бағалыста, алло? Алло. Алло. Алло, үйтіп Здравствуйте, мы ему просто переорганизовали. Из Максина, Акларга, Кука, Дугур, продажи, отписки. Мы квартиру организовали, он нам набрали контора
Байын доолун биэрэргэр боллаан агынан баттаан биле прием передачи биэрэннэр холовара иккен баттахаллар регистратор итер хөбүлэхан да чакчы бу биэрэргин эн бу решениен чакчы бэнгэнэ деген итер бэхэт аха хэпте таган уже киндер регистрация оннон нотариуска барарыгын надо тавох төксүн баанна регин ипотека айныларалар обязательство ген каяралар этинник кыныктарын хэп атак этинник улахан ороскуа тавох этинник жаанарыми ордук олгынан баран холовара бир эмия качактак колобура кихи долятын атыылыр ди колобура квартира общий долевой болар колобура бианна биан колор кергенилер да бейлерин бирге то бирге жахаяр имуществолары бар болар очаны ол долятын колобура атын кия атыылыр боллаган эбехет нотариусунан барар онтон целиком ден атыылыр боллаган уже росреестринен боростой письменный форманнан барын сөп Хэп. Олата хин хулургу хагос болуп деп айтсыз. Ата били биги нотариус тарги тагая бит, ол хэп. Ону укутуу хала хала ди. Ол жигинен хэп. Тога ден нотариус баратын бу чистоту сделки ден олата бу жоннор бэлеригер батылы халларгар атылылдаргар кини бартын бери беккелер оне петне сүгер. Кини. Оли хин колобора бу удостоверяй дата даганы колобора мошенник туга бит көрбө так боллагана кини бу страховкатынан страховкаланалар бэхат бу страхование обязательной ответственности гражданской ответственности нотариуса ден бар хэ. Онна кинилер колобора ол худ кини буруюнда кастатаганы колобора ол страховой страховкатынан кини бу эмсагалана төлөнөр. Сеп. Жере технисе телефон келди. Багалыста. Истебит. Алло. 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 Тарабаларын. Тарабаларын. Жере. Тарабаларын. Биз баларына мандап берейденим. Это девиттер. Чөйтө кел. Первый группалар ин. Угадавых ту хайдахту эбэхэт хур юхтах эбэхэт хур сорордук бу итагаян биерер колобра нучаларга наха ещё из коханов слова где он не пришёшь те хэп олихим бала эбэхэт расписка те хэди тагаер бол бутун ихин кихи расписка эбэхэт лыхтах ата холобра же бэйэк кэрдэгэр улар расписка ордулар дебэт он тука я же те холобра ол көмөлөгэй бу расписка эбэтер үс кихи бар болохтах то юридической силалах бар расписка Тогоден колобра кин собственноручно кайыр Ора мен жахар боллагана подчерковеческая экспертиза ден бар болар. Олар хутурагынан бу экспертиза ананар.
ол кине бу идибаттавдын колобура эксперттер колобура толор бегерге техтерин деп. Онтон хибидет иллах боллагана өсүчүгөй колобура кине ми үскүхиннен бегерге тебин ген колобура кине ми эми хуру-хуру юн деп болла олар списка аннагар. Олин кине хибидет ил быгытынан хуккаңырлар, ондан же кине бу жакчы буюн бар-бары бута көрөн турдук мына бу качыны бута. Ген колор бегерге тенсеп боллагач. Деп, көлөре, эти билеген бул маалыматтан риҳаж бүттүрүү. Инвалид кеге колобора инвалид баратын. Аха. Инвалидтер жедерге келдерген багыр эле бит. Онно решение суда надо дилдер. Оно ханда баракка өбөй ден айталдар. Решение суда да. Ото инвалидтер жедерге бу кеге колобора кымат түгөнмөт көрөр караер кеге та хук боллагана. Ото эки туак выход парджигинен или борохурор нэнгүе колобора кинаракка астанап жалы идок кахеп или колобора хутнан бу кихи багарар эрер боллагана жигинен ол инвалидтер желеригер ытылдар колобора кини психическай да туакта ырыта хок боллагана колобора кини багарар боллагана хутаннуга определяйден сөп а так борохурор эмие кини россиядинен колобора окон толорулуутун кайыр контроллур орган олен кини эмие обращайся к нэккатын деп колобора түргөн хоңос болор прокурор реагированиета Хеп. Эссе бир ыйыты келди багалыста. Алло, истебит? Здравствуйте. Здравствуйте. Бен долевин оор белек тибе тохнады болар идеяга. Так, ото бен долеган эн собственник боларын быгытына конституция бигер кетер бу бай доолу иджаһа жаатчы байдах доллах ки каннык багара дистивен оңорон сөп. Не противоречисе олата хоконга утар баппаллаган. Эн колобора барангын, нотариуска барангын. Ото билигин аны с 1 октября хевидетельство госрегистрации ден били кумага барди. Катчы курдук били защищённый. Он тукпыт эме билигин отменаланан тураш. Ага, олигин единственное доказательство улата бигер гети бу выписка из государственного реестра улата бу бай дол реестрыттан бу быгатардан выписка ылаган. Олигин болган аны нотариус ким бир эги төйө даган ол хибиде статын жекел бекитин ким бир запростур кимдер түргөнүк запростуллар олигин анан запростан колобора долагатын беребин же таккатна договор дарения болар боллага ди белектен договорун түрсе нотариусунан бигер кетен өсө нотариус ко колобора эбиен олактар кимдер электронна эги хандар оролор реестрга очраттабат кыт кимдер бәйлери курдары электронна компьютернең үе ытаннар бигер кеттерен эге бу белем выписканы бирехтен. Сеп. Тихын ха чөдек апсәтин юриски яха җыл ите бега кирде. Өссә дагын бу студия керсәк беткән эрен дип. Мактау булын яха. Белген Кылгас реклама тохтыбыт. Төкүнүнүн кел олор сеherге хер бирини көрөлөр агат. Үйүнө эни сөбүлөн үннерәчи көрөчүлөр Евдокия Степановнанын күтөр болоктактар. Манна саңа сагалачыларга үрдө хочуга үтүө сөбөлөр күтөлдөр. Же бүгүн биһиги бу көрөлгө курдук фикус үйүнө айтуунан кепсе дебет баалысты. Евдокия кепсеңин жасагалары. Bu fikus yünayını balana bılır bılır gattan bege ebeder bit, niyeler bit, ciyağı yünleri sübekkilir de. Bılırgı bay yıllarga nar ebehedne fikus bal bulatı di. Onu orta seneye de yıllarga. Hadirimi bilgin oku haspır natak buna köbüyer bar buluqta hadi. Onda kuruk fikus uluqın bay sübekki turar bulatı di. Bu fikus balana terapiciske yünayı. Кини согуру Америкадан, Африкадан селисте ахмадыкта. Аны баланы мен бу күн Африка барахы жибидим. Аны тие мен же көрбүдүм фикустары. Эңен рахны сорды барды. Самел бек сортта хүнәйлердин бу бидистри болар фикустен ага сүз. Кереңе сорды бар. Онтон үрдүк болар эбети хам олохан фикус. Же, олох наа астына мен наа тохтам мен де көрдүм ага фикус пүнсеп. Метрден сагалан 5 метр атыйы. Эңен жерге себирдехтех. Эңен жерге арахны быгылах. Быжыкай кебирдехтен бу уплохан себирдехтее. Барлар бит. Өсүп хан себер дәхтәхтер барлар. Оны арасың нәк булалар да, оларга сүз тугары. Аха. Ат көгедә бар, бу көрәгән. Мен бу нәбүт төтәң нәк. Ди.
Мен ул хаддара тугу кирет откөр. Ага. Бу булар расың не? Ага. Расың не? Бу бу не тинеке ден сорт. Оны төһә капрыс булар бу кылдыры үнләр кигә. Ола капрыс ул. Кинегә утын себен себелән көрән куттын да гына влажны обеспечивай дәтен да гына нәһә чөйде күнәр. Ага. Кылдыры бу мас бу кылдыры ягә төһә өрүнне. Бу манды булар кирәк. Бу мас мехә чек дитә хеттеген. Хетте хылтыры булар ди. Ага. Алда хетте. Бу чикая китә. Вот. Анта холыбыра эне касты сорды билген үндер жаганды? Мен хабан эки сорды бар. Эки сорды. А, эки сорды бар. Бу манник бар, аны откөх бар. Мырсы. Откөх баны ари бирстой, бу эрени баны ари хаппырыс. Холыбыра же эяха итер жандар баалырды манник фигу олар докум багарама кайтак бола бун кайтак на бунде. Ага, то мен 15 группалар бун, огород группалар бар, 256 кихиля. Ол жана баны вопрос бага берелер. Бу кайдак үйлөр. Хабирдага сахарда дәбәтләнә, һәбердән төһәрәр инген вопрос бага итәләр. Аны, конечно, бүтәнгә бер терапиядән һәбен, ул булана тоннык исәбердән төһәрәр. Ула да утын сыя кутанлар сәп. Утын сыя кутуттан аны әбетер әдбәк пайы уны кутанлар сәп. Әбетер набрут агаяк пайыны уны кутанлар. Аны әдбәк уны кутаха гене булана бу исәлеһә сәдәр, һә? Тургән бады сәдәр сәлеһә. Аны булана сәлеһә гене бачы бир кутуттан аныс кутугалы хаттача хатыхта. Аха, оны күнәе бу. Аха, оны булана тарбакын уган күрәм менә. Тарбакын уган күрдекне, например, бу уган күрәбезчә. Бу борсы генә. Значит, мин кинеха кутарым. Эрде. Аны булана туак, аны кинеха ха үрдек булажны снады. Постоянно мен бу опрыскиватель аттыгар турохта. Хеп, аттыгар турен элен кине крут мен истарай дихта. Хеп, аны тырым булана ити хагым болу хохта. Батарея тер уру хохта. Тымны тынныга тер уру хохта. Кыжык тагана, ота биле Африкага барган Албек Байюнер дигитти. Аны чоны күлүк күлүккө тура боллагы кайда? Африкага влажный халкын. Вот да. Хоры бие отут 5 градус под Африка. Наверное, тюрдем 5 градус, 5 градус тем было. Бу Африка наха чөйді күйнер. Ола өнір көрді күйнер. Аны тұрым болына... Ота селе бұры дағын өтті. Бұры дағын өтті болу. Аны болы мен әхияқа бүгін тоқты кепсәрі кәлі. Мәні бұ семені әтігі фикуху хайдах ухатыхка сөбүйде. Хеп, бастан ухатыхка хеп семенен, конечно. Хеп, он семенен ухатыр буахна хаянда стратификация надо. Олата хидже та хидже брагаган тымныга итиге тутаган. Хеп, он хаянда гана бу карнивинга ду туакка ду тутаган симуляция деген. Хеп, ол симуляция лада хана бана кине манны түргенник тақыр болар сәп. Итен де микротепличкалар таққана түрген бадық семенен тақсар. Ите бейірі әп. Антын аныз көрі білге кіп семен шифлері тұғынан. Онда баны атуростық бұхаман қайда үйнерері онына кіп сияғам. Онын бүгін кіп сияғапын оны. Әп. Антын. Ата бүгін баланы мен әхияға воздушны әтіп отқанан қайдақ бу фикуху әлбәттер туһынан кәпсием. Жәре, оны көрдерегі. Оны көрдерегі. Жәре. Де бігі баста мәндік талабыт. Қанық туғу таланды бігі үйнер яқпын сөбет. Бу, например, бу. Бу лаба. Бу хүддегі шөй лаба. Үліліқтақ мәнді дарубай лаба. Дарубай лаба, оны баланы туғы. Бу туага хәбирдәк мәхә мәхәддир. Ул һәм бу сәбирдәк беге элан кебе хәбит. Бу сәбирдәкнең, конечно, тох-тохка сәп. Уга. Тох сәбирдәкнең беге кинне ухатак бутын сәп. Хәп. Аны булана ухатар буллак бутына беге бу мөнешне сөк таккар. Хәп. Бу мөнешне. Мөнешне сөгүн буна бутын үтүн ылак кебе яктак бит. Хәп. Маннык суя бит. А, суя мәһәбит.
Туалетник маана ва тороқа сәп, өсі. Оны бұл, қаны ұқ болырды бұл сұйы біт. Бұл сәбігдіңнан да тоқ-тоқ қағып, селістеттірек қағып, қарневиннан ең барады. Ол күнен бұл сәбігдіңтен жүгі ұлған үйнәйет үйіммәт. Хелістеттірін тәрдар. Үйелі ақ бол бәтті? Үйелі ақ бол бәтті. Отчығына? Отчығына болына бігеге бұл ұтшы туғынан, отростығынан таттар арырдық. Оны бұны бұл үшейді олақ бұл мүлешіне суығы ұқ болықта. Әті үйтін суық қынырды. Үйтін суық қына бұл. Үйтеніне де сұты бұғағынан, сұп сұты бұғағынан. Үлабыт тағыны покасуай маннық сұты бұл. Үйтіне? Үйті бұғылды бұл тұғынан. Құсты бұд, өсі таққара болды өте соғы? Таққа? Таққақтақ? Дәрі? Үлді ақ ұлақан үлелі ақ болар әбетті бәтті? Құқсаны бұ... Маннық бәрді сұта бұд, аға? Анта бұ әбіхәт сұйылуқтақты? Әбіхәт сұйылуқтақ бұ мүлешін сұйылуқ. Анта сұйылуқтақ бұдына қайдақ болды? Оқ, мүлешін сұйылуқ бұлайына жаттақ. Маны бұйына бұ кейі бір сәкілі ғыры тұттыңнады. Потому что бұйына бұ үрдіға дергейшіне, онын бұйына бұ туаққа тоқтырды. Оға ұру тұттырғыр үрдіғ Дүгін сұйды бұд. Ол сұйын барамы бігі кеніне стимулятырды бұд. Корневин ден. Наға жүгей селистаттарарға наға жүгей препарат бар. Бұ корневинінен бігі қаян бағаны, бұ тұқ бұд бұшпы қаяғыз бұдер корневин ұған беректі ақ бұд. Химбир бұл сұлық бұд таққа тұрар, оны бұл химбир расты тұрамып бігі. Маннык. Төйір әрі тақтары болы? Атын бұл тақтуға қатары. Салфетка бары болыр, қотын ұлыққа бары бітті. Тақ. Онтон де бұл корневиметін әламы бұл қаяғас бұдығыр ұлан хемен кімі әбітті. Отчығына бұны кені стимуляциялар. Әм күрдік болыр? Әм күрдік. Бұл бұны херес тәрдірігір аджаққай туғалақ, туғаттақ аджақ байымы көрілімендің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 ді
Оттан же бу балтыра турда, силистарда, оттан уламбыт.
ұламын, манан бұхан кі бігебін. Бұхан бұрамын демін кеніне сарадычы ұнырығы дәк селес бұға болуға. Ол селес бұл бұтын ұламын мен тұхынан ұлардан кі бігебін. Уже бәйті готовы үйнәйі болар. Ашыну байылы бұдан тұғыды олар пақы қая бақы тұрарды. Маннық тұрар бұ. Бүтті бұ баннық тұрар маннық. Икі бұға баннық тұруаға. Оны бұрысты ұнырғыд бақ қоп қойу селес бағдаққан кәдеға. Әдем мұлық ұлық үшеді күтшіні тұтығы. Мұлық бұны вапер стимулятор, вапер екігінен бұны дезинфекциялы, ол ең бұны наға үшедің бұны үйнеға. Сөп. Үшені үйнәйбі тәжібат қаяба болады. Үйнәйбі тәжібат. Сөп. Жә мақтыл болуын еға үйді кейе. Наға үшедік түрдердің, еға дәластыңығыр. Күрләшілер бір тағаны үйлбі қолықтақтыр. Үшені аныңызғы эфирге бігеге үсіқандық үйнәйі тұғынан кәпсеқтіяқ беде? Аныңызғы эфирге, аныңызғы рүбілге мен кәпсем шефілері тұғына. Шефілері тұғына. Бағалысты бігеге ұлық күйтәбет. Келін әлдер табыққа мақтал болын әйеқа. Білеген қылғыз рекламаға тұқты бол. Өйті өкінінің күнді көләлшілер бет, бейгі студия бәтігер үйіз көліуені осқола литературына түмсі үлджеттілілер салаячы Мария Егоровна Степанова. Онына бейгені күтті көпсеті көлілер Феврония Алексеевна Петрова, Зоя Константиновна Жылапцова. Өйті өкін болын еға жері үрдіақ үнтірейіне бұл литературына түмсі үден, жі Мария Егоровна бейін түмсі үнтіғыны бейгі көпсері. Қасыл болды тілімбеккет, онында түйі кейі ғыджары беді? Сәтінің әргеқ үтіқін өрімілінен күнді телевизорының күрәшілер. Бейгі бұл үш көлін ұсқолатын түрдіңтан тақсы күрғығыттан бұл бір күрғығы келін олар бұд. Бұл олар ашылар бары күрғығы қолба тақтыр, аллар олар ашылар. Литературыны күрғығы Отын бұл школы, школы третий возраст түрілі бүті бұйыл хас, бесылы білетен бүті, оны күтті тәңге бұ күрғуға ме түрілі бүт. Бұл күрғуға түрітті әбіт кейт Атьяна Фанасиевна Сергучова, кені үті ол школы третий возраст түрінің әртім кейінден бар, сыннятар, реабилитациялыр кейін, оны тұғынан культурнай хәнелің әтірияшінден үлелір. Онна кені бұл күрғығы үсіл ұстатағалай бұта, онтан әппітет, он мен қас күн айы жан ғынялыңын тәрия тұйбын, аны үте осқолаттан болар, оған концерттерінің мерепериятиялары барыларын, әме тәрия бұн, онан наға ұттара бұн, онан жақыргыттар баяғыт тәріне хаттаған қайдаған ме, әйяқы жұталылар, оны бібілетекірдір әлбәқтерінің дебіті. Ол ғағын ұстарысты бұл Феврония Алексеевна әте, Мейгін қаятылар, бұл қатылы құталы өрақта кейі, қалайын бұру болан көрдіген. Оны үші мен бір қыл бұру болыған, мұнтан әхей өтірітінен бар әқіп болға дебіттім. Жері мұқабулынлік тұрғанаға. Бұл болғаны кенеге білдірін бача атақы бұта қоған сұғыма ден аттақ. Өйәттігір бұл бігі осқола бұл састақтыр, үйіз көлін осқолыты. Оналыра түреді құрғаққа жатшылар ұрақтып тұра бұл. Бұл кенеген әме Татьяна Фанасиевна маңнай қағала бұлта кене ұтыққа қоғану кенеген ұрару бешәттен, мұнян. Оны бігі хитерәмет, 16 аптар сүйіз. Сүйіз сүйілбе әтті қоғаны кейбіті маңына. Ачыны болар ашылар қоғаныры барды кейбіті қазі? Барды кейбіті, оның тұтты тұтан олар олар. Бұл темата тұғы үйдетіқ үнінен әбәлер, бұлғанына бар әбәлер олар олар, үсі қасты қос әбәлер балылар. Оның қоғаныр. Талар ғытығар, хин ұсты қоғыс болды бұтты? Оның қоғаны беріңден бұл бұтыр атағамай шүгай бі сағыламықтен бердіқтірді. Оны тұғақтаған ұттың тұғы қоғ редакциялан бұшақы ұтан күміз бөкпет. Қорақ жанлар ұттың бары тәңге шүгайды құрыер бол батақпыт. Қорақтыр үсті төтті қоғаныры балылар. Бәті күрдің бастықы қолыну кенеге детіққа Офсайынан кені бігі бұқайда өлі лектәк бұтер қайынсыға бұтын бұлларан,
кебис бите билин буле битет на хату халы хинжер билин дан бихи кинни куратор битте на ты вот холор булрин бехи кохана аркытыгар мэлтэхо ускут те на хат ятырты нартыска гала мөрэттер бите бүкинеге битин шуэ батык презентация лап бута но холор бургал геттарин нынгырта бута итинни курукча бихи я курука мэлхо хибели хинжер Антон, бұл шуэ бай хатскалар көрдеққа бұл Интересно, бага иди, бу сирдик и хигни корен кайдера сиргак сиях курдук. Э, бчера бу тух мероприятие бул буты. А че биги курвактер бу юз колене оскола бары итилдар мероприятие тер ажас активне диккет табут. Ора таханам бу беби курвак буты хиннен ара хане элбак мероприятиелер итабут. Или блин кадер бу хатскан холбур биги эдер сас бутун санамут тухтен. Сидес бала жерип бут. Анда жете сидес таңхана ламбат бебит кайдак сатыр бутнан тиктеммит тухтап бут мероприятие бут. Так ити мероприятиелер таханан холбура тухтен. Күхүн саас каяндаганы тыяга көрсөбүт, айылханы кытталтыгабыт, өсөк тыстак бытны тихе барбытынан сайын көрсө хатыйбыт. Де ол келлек бытына каяндаганы же кохан кехилях болабыт. Айылсаға таққан дуғағат же арылдар. Дуғабыт ажа сарылдар, сүргір. Оны бола же сүрдән бейбітін, бейбітін ақтыгабыт, келемі же көрсөбүт. Оны болағына, ити мероприятиялыға Болған таңыр сөбілерін тұқтан әтәліп біпіт. На аяр түмсүйден, өтчөттен аңыр бұппыт. Оны болғана, жоғып сөйін әтеліп тұққанген таққамет әрчімдерген әрәлдерген сілдебіт, оны бұстапқа тәліп біпіт үкі тәгілден. Оны болғана бұ әбәлілер барыны барың ұрылдары біттен көл біпіт. Оны жа бейді бейбіт кәлемі тұңыр бұппытын, тұға хатыр бұтын. Кепси-кепси бит отчет оңыр бұп бұт. Онны же көр бұп бұт бұп бұхи жоғалар бұт. Бұқ хонер хүрер болып бақтақтар же таланыры ажас жікте бұт. Қасқы түхеріттен сағалан же әмтә құттыру құмыюға, бұй сапқа құттар, туақтар бай атчылар, тігі арас көріңер, жеті күбітік тігілер дейе, шиелінен құтыруғынан дебі күддік тігілер күтірі бар болалыр біттер. Оны тағаннан бейі түрікчеті үйеретіні тағаннан өсі күрайы үйеретен, олы қас тағаны әлбәқ кенігені тағар бұт. Оны тағаннан бұл Мария Егорына бейті мейе же кеніге бұл оны тағаттыран олыр әркейі бұл. Ш Так, итирдик, онна же көрөммүт, сөктүбүт, биги эбелер бүт олусталан нактыр битти. Итине таханан булрын олунню ый сагана туакка мәңелерге такал жип бүт эме бүбе бүт күрдү келен нактыр битиге. Онна таксам бүт ол курухок тери курухакка кыттачылар бит. Олус жеди көрсү биттере же а вот уматта нарыллах лажынан уакта кымынан яктутандар. Онна же толору сандалы ны толору астақ олырымыт, жа кепсеп біппіт, бе-бе-бі құхамыт нақ бұппіт. Сол құхандырғыр белірі ұрғы аяннар, ұрғы ұлылылар. Бұл әнді бігі қайыс бітігер әмінен дүктар бағылдар. Жәрі зойтын түткен ға жүрді кепсетін қайдары бұл құхандыры істейік бітін бағырды бұд. Байлысты құхандыры келек Оте би хоно бутун агыны хаглык бутун багара бут Николаева Зоя Владимировнатан би киттен элбайке те Америнер кыс бутун би киттен эдер даганы бу кини үлетин үлетин гер хатама полын ти булрын гыттан свободне посещениела ма улахан маннык белетер ахиннерге гыжык курдук келер анан же гыжык тамаңнай хохоңун Ханагытын сагалып кирдеп Зоя имден атынан билин кини бешекке Әлбәкті бақсапқа дағаны қайықы дәлбәкті тақсар. Зоя Владимировна бағалысын. Мен бұл қоғамыр, бұл олаққаңарды, сұнтар алдыңа тұғыр олырыр мелодист Марта Василева Алғыстаны үрі ғұры бұта. Ол қоғамын ағын. Дәрі нәчі өте? Әрчім мен, мен үлде дейі яғым. Күз күрдің күлін кай ой оқпын. Күрдалға тәләрі сүйрі оқпын. Күрдіға чүгаған әрірпін, өйдәмін сонюян тұқтубын. Олғамжы әдәркен оланның, оқтақтық ұраға ұллоқпын. О, сағым ұратан қалбытың, түт нүрір күқсуға күрдің.
кыхыытыан. Ол эрен бубагам барыта, бейетин кемигер дуолбута, санаабын саататар маннета, сүрэхпин доохутар уускута. Эмэхсин детехтэх кемнер бер, эрчиммин минилдже диягым, жеренке дааны деппетер, сүйөгым үрдүгер сылжыгым. Бегетон хас бидди занятия бутун бебетер майгнас пакыны таты боколо бухубас бут неделя бегетон саха литература тыгар бакылап болбут сүдүхүри ачы бут алампа хүсү он хылгаран аты бут онно кохон хордакта аты бут онна хамай бастан кохоннан аттан мут кохон мутун бүгүн эми хитинерек на бир жес сүдүк ий бут хассын үс отут саха билетинер бул да бебет эстебит аха Александр Ивановна Бережнева Аним подис Иванов сопронуп төрөвдөс 130 сылы гарана мына лампага ден коону суруй бутум аттыгой бун бу олок бурулабытын иде бун одени дистана ага уян кутта курантыла уялана уюлла айыр сана алттан кыла айы кирсин кланырда ойур күнне орто дойдо дурунна олор төлкөлөнөн ыяктанын төрүт буурун манны деңин айылдаңын ананаңын алампа бут келлеген ого төрөн ылтын ылга ого буулан итилдеңин инелетир инен эрек илге тыынын эңербекке агалатар аан амарак жоон тылын тердибекке олор уакта ухун олох суулун отуаратын аддаттага сынан сыналканна сыры аян сылааларын тайтардага намчу дууган кыланыта ырыларын кыргыстара үнчиктатан ыксаттага олох туха жонум туха диен модуң санаан жолуурунан беримметеган таңнарыга олорун келбет олоккунан талаандарын сүдүк ыгынан кааларбыт кере сайымнегынан агыллагын актыллагын той бутулу тапталгын олок жекти табырынын тайтырылак тайбарыңын ыччо жонун өйөннөр ылыннылар өйдөннөр сирге олок баарын тугары сиердэк быгын дириң өйүң жоңун атың үйелерге остон түспөт номок болан нарот акта сүгүрүйө онтон жаас бут неделе олалам панакты бүкүл онтон бүкелер үйүнөн неделе туугунагы дейтекка Bu saha payazitler beytin beli atın onunla uğratı solu neyin kallar bıt. Efrem Stepanovic sipsep tallan büre payet ayılığa tuğundan onun ölü önerisi tuğundan kohonlarından behege bu erşimine hınyan açılarga taksarı hıcca bıt. Toğa kinini tallıgı titekha kini hette oluruktan bir destere kıyha Aytalı Efremovna Diakonova behege üs sılın kurhokka jarıktanar. Уотта бии кини келле келетин кыттен паят кыя биккинен ага кондур бия гар кына бит деп тек бикини билен көрөм барам мытча хаяты бит жермали көрүндө бие кохану истек бетин хаба кажа бит бирме бит олок ха кыргымчык болот алла бире кыха баалы ага бар ана бит кон ага соргар дигер эн солгун соламын мир жаным жолла олокторун оголорум рас дууларын намчы кере сакатылынын ойокпун барабын Өссі қойуым әте, әргелі бе доғыса аспын, таптыр ақтар инекебін, келбік рас тапталбын. Бағарабынан күрдік, үліскеннәк, сүйріктәк, үллер үсіестәк, үліне жиреп әкем, доғсын балы боламын, қаллан екі қарбайықпын, ұйғы татақсықпын. Мен әйдіңін ән қаңырғыр, ұяң сүрегін ейдін, мен істебінен тылларғыр, имен тылын күйрүдін. Мен өйүң дириңе бит коер байкалым курдук мен санаан кең бит өлүөнө бекен курдук мен жыларын ергиектере өлүөнө доксун баалылары болоннор мен коонорун көрө ектере каллан компурун котой болоннор сеп жамактал болдун билеген реклама токтобут онтон кепсети битин каяндагына салгыакпыт Кепсети бетен салгыбы фибронилик себине багалыста кылгастык бейханагына тиккен хатта. Биге куругак бут чаппирай касны делай болар. Күнүсек кечастан. Токтон ага интерен айтык барар.
бу Мария Гурамна на интернете дигитер курбог ол ен беге курбог бутыр куру үйөрө катыгала бит ол на чугай онун бары коллектив так бая бага йот онун бары бир ыл курдук бит яка илля илля эден он онун бары тең хаусас так бит на чугай дере салгы коханыр бутун истебит Мария Семеновна сәди кемин огота бигәхә сәди кемнәрен огылыр үстер бу туактарын кетен олралла. Гере Мария Семеновна баһалсы. Оскола борогына тылган ачуй бебит бачмуран үрәк нада тенәдәмит үренән үренә килер бит. Сәди огылыры боламыт аспыттан аспыт демелсәге сынабытын онны урбакка айманы астына беренер бит. Бүген сәди огыты болам атыран бирге тимисте бит кахтыяктык. Аспыт сылары санаған ақсын көрсіп өтеп бет. Сағырын оларан қабаққа, олықтың тәңе қардыған, оғылу әйіғас болуғын, олығы күзге таптығын. Бұл әнің олар ашылар бары жүкізге көріккәті көрсен бұл доғырда түмсәйдер жаммыр. Александра Васильевна Гуляева қайда осколыны бітірі маң қалыматтан маңына өріне кәлбетін жоқызғай көрі көр бүтін бәйтін олар көрі тұғынан жоқ ағанай бітісті бі. Мен әдер жоқызғайым. Оскола кәнеттен әдер кән күз кәлттім, әргеді жәлерді күр жағаста етін. Ием күрдік сұластық, ән күғанул бітін, ағам күрдік жоғынлық, ән итен бар бітін. Білейіні ұлары ұзғуға кербетім, ұшутал едетін әнмей қабер бітін. Үлелән бітім мен вечеран ден болым, жақұскай оттанен әдергер түхіғін. Тұпса тұр жақұскай, күрджәрі біліме, керкәе сайда тұр, мен әдер қоратым. Мақтау, мәжбет. Валентина, я көлі бәтін түрі бүт дойдытын өріхін тұғынан. Бүлі бәтін тұғынан. Намығы әмпері сұрдары сұлларын, күржаға сүйет талақ мастары аллары ойдон тора торарын. Өйдүйбін саз қалан сағына, ұлы бұт қардары үйеттен түхәрін, ұғы қайтарын тұрдар дағаны, иінеңіз талақ лабатын онарын. Өйдүйбін күхіңі тымны үйдарға, өріхім аянет суала боларын, саз кәлі дағаны кемегер, ұнан толыр томтайыт оларын. Өйдүйбін ұрас, сылас ұтығар, сөт өлән чалбаттан ұлар бұн, сандарқай чағылқай күн ұтығар, өріхім қылбайын күлімнен ұларын. Өйдүйрім саныырым тұхары, ұмны баппын мен әйген, көнетік мөлбәе ұста тұр, мен білім, мен күнді өріхім. Ой, мақта. Татьяна Дмитриевна Сыроварская бәте идетінен ұшуыта луанна бұл бігігі сақабыр театры көрәкшілерге қадда құрды жайылаған туының қоғанын білеңізді бі Күріттім сақы тиятығыр көрдім ана үшуталы. Үшегедік тарай біттар үтекен үшутал жылқытын кені олығы көріптін үлетін оғыға сұғынын. Үңгейін асты бөтігенге саңыға қалбыт оғы сағым. Ақты санырды оғыттыр бұн күрсіпет күрдік сананным. Тие сұрыттым бүгін оғы сағымылығыр. Санан ұлдым үшуталар бұн састыта өләнің жондар бұн. Уян дұғам ұйбата көмішкім ұтын қаматым. Күбісті бұтты тұлабын көрбітім салы бұрдыл күйбұт. Үшуталарым барақсаттар бары, кересе бірелері сұрды, тұрдулар мен үнді бәр көстен астылар қырақ бар. Аспыт ұлыққа меген кілерін тағарды үшутал. Ой, мақтау. Валентина Никендина Петрова қуарат Октябрьскай оқырығын ветерандырын сөбетін пересідетілі. Кені бәті жа тетікінге келбі қоғанын, онында татуға мәтәп тұллақ болу, аға астақтыры күттөлелер кейі, тұл бірелер Валентина Никендина. Мен Урут маннык тәрелі хуғаты үхіт сасы скола дейін. Бұ үхіт сасы сколата бігіға инні бітігер, кәрені жоғыр бұтын арияр бітігер, дияға қалылан тұллан олар бап бұтығар, ұлақан көмелуәк. Ол күрдік Тамара Прокопиевна Аргунова, педагогическая наука кандидата, РСФСР өрегірейтін тұйгуна, үхіт көліуіна сколатын директора Салаян бігіні өссі де әгер бітігер, түхәрі тұрар. Оның кенеға анал қоғам мұнағамын. Үліға өрекқа жұлғырдақ, күйілақ үліғет кейгін. Саңа суал артығын арыян, сарғылақ бұ дейін арыйдың. Ән барғын ұйғыны бері әтші, әгелге жіктіге терді әтші, әрелі құлыққа серді әтші, әркәйі суаллары тілі әтші. Үхіс сас әрчімнәқ жонныры,
бир нигыл сомого кеккеннен эйгин тулалы турокпут. Күйс бүтүн барыбыт колбокпут. Элжиттарга мен алык жүйдик билер кигим Галина Ильинична. Алар эбет антан хай эребен тога жетекке мен кара огас бар амба багатыгар кини саан тохары билетеке өлеле эбете. Кинеттен сайыны буга мандык албек ба кини галамын биле агаретим. Онно булган кини хүддә галекке улакка хүддә тардыгыла. Онно бу эги тимсүгү тигер келен хиджраттан хүддән эребен жаба халыстыгы Ильинична эйген истебит. Мен дере каанлым бар тагы онун Алса көңілдәнер дұрбар. Дұрбар. Дұғыр кейімі жегеріс кібілілі кейресу жима, жауынманы сәкірдәйімі дегәрірді кәләқті. Көрдіқтардық бәйеккәғін күні бұйық кәтістім, күлін өрін кейреген мені кәлір солғыным анасым. Сүті қоту секіртейім соға сәрдіқ болақта, Соқпыр кейі оғылыртын сәрін әқтен сұлжақта. Сұлай баққа кәтәмін сұлай не бұт сүріқтер, Сүті қоту мәсіңін сүппедігін айын әрдім. Оғылыр ғыр кәйленін орғуи деғыр кейлақта, Оғылыр сақтыны бары бұтын ордық күске күспақта. Көрдіқтырдық бәйеккәғін күні бұға кәтістім, Күлін өрін кереземін, кәлірін солғыным анастым. Сүрдәғы елі қоғаннару еттебет, сүрдәғын астынны бұд. Оны бұл Галинның ішіні күджік тағыны олығы рәметінде көйелі көті қаған дағынатын түхір бәд. Оны бұл еғе әме бағары еметі күрік бұл күрдік әдер бай көріңнәк, бары бір хастақ жекелген күргіттіра күрдіктарғы далбар құтыттар. Оны бұл бі студия бұты кәлінгі жеттабы күттігір мақтанабын. Сөп білген болағына Мария Егорамдаттан бұл түмікке тұқ хана Аллах әбеккені істеқтін бағарын бағалысты. Оты бейге тұқ бұтын, құрғақ бұтын халғы бұғырдық үлелетті, хайдынары тұрғақ бұтын бағары бұт. Олғынам атынтағы бары көл ол түрдің құрғақтар бар әтелдер. Месті бүт наға көр, аға астый біппіт, оның атын жанлары үйлең оғығын ұры тұрар болалылар, оны кәтәбіт. Ол әртім кенге ғынен атшыларға біле қоған аға таққар бұтыр өсі бейі қамына бақы тұран қоған ағыр жан болақты. Құрақтар үнкілілер көпкен. Туақты ғынаты да ғуақ бұл студияң ғарын аға қосқа жауы концерттейді. Аға жылғы бұтыңе. Еңен оның еті үз көлен ұсколатығар ары екен және қайдаға мәе көріп салықтыта бұлан берері болдыр дейін саналақпын. Оны түбегі еті атынды құрғақтары көрдіқі бары бәлеріттен маңнық энтузиазмына олық наға шығайдық үлелілдерін көресті әдем. Бейі бүкінігі бетін ұтың әйіліңін сұқыған сұғымады ба дейін әне тағарық бұтың бағары бұт наға ровны мәне түгіндерін бол баққа жіп үлі темаларына неген қолығыр. Қолығыр жіп кейін қоратқа ғыққа бұл кейін қоратқа ғыққа түлелі әбе бұл жақ ұсқай Мәнші қоғыт қағыт бұлырын қоғам тақсы бұтта. Александр Бережнева тұға тақы бұты бұлырын бір ғылай балағаны бұға. Итінді бұттын, оның ғуриячылардан болғаны, Татьяна Панасиевна, кеме сен күніті күтірі, оның Елена Васильевна Слепсова қорсына күтірі көрсігінлер бітті. Онтан ұла ен күніт күрік, бейеқа сөбәй күрдік ғыджар бұлырын кенігі презентация түріме кәлі ғыджі бітті. Бұйыл болған Августина Лонкунова дейін нейті той қайы тұғынан наға шығай сәңіне әлбәғыры бол бұқы ғонырдық. Саға херін ғуриятшыларын сонығын шеленін күтті көссен наға әлбәғыме білді бұт саңын арайды бұт. Кетіндік бейін түрегінайдік олары бұт үлелі. Мария Егорамна, оны бары ғылжеттарға хияқа мақтанда бұт. Өсі дағынды бұл студияға кәлі тұрғы Манан бері бетін түмікті бет, бігеннен бол бұд көліәтшілер бітігер, күнді маңы ұлжеттар бітігер істегінік мақтана бет. Оны бұ аспыт ке мақтылғана ең рубрика бітігер, Марк Жырков мелодия тігер, архы пабағыныз қайтылларығар, күрілес күргім күнлерге дейін ұрыны, әдер ұрығыт, Каламана Ларионова толырғы тігер, кененің ұтты белгі ұллағығын. Оны аныңыз кефергі кәрсе қадері.